Dzień dobry, panie doktorze. Dzień dobry. Wpisuję zawód, że pirat, prawda? Od ilu lat nie, pirat? Magazynier, proszę pana, magazynier. Magazynier piratów, dobrze. Pan Nie magazynuje piratów. skarby, czy bardziej ofiary, jakieś tam czaszki? Co wy tam magazynujecie? Nie wiem, pudła magazynujemy. Czy jest pan magazynierem pudeł u piratów? Dobrze. I teraz na co się pan uskarża? No dobrze. Uskarżam się na oko. Były jakieś abordaże ostatnio? Bitwy morskie? Jakie bitwy? Przecież nie było żadnych bitew morskich. Pan nie ucierpiał w czasie bitwy, nie został pan zgnięty hakiem, kordelasem, szablą, kula, nic? Nie. Niech pan spojrzy na moje oko. Mam opuchnięte oko, coś mnie rano ugryzło. A to nie był szczur. Czy na pana statku są szczury, które jakoś się dziwnie zachowują? Na jakim statku? O czym Pana pan to jest mówi w poważna ogóle, sprawa, no? pan może przywlec epidemię dżumy w tej chwili do Warszawy. Jaką dżumę, epidemię? Proszę pana, oko mnie To było w boli. średniowieczu Mam częste. W średniowieczu pewnie było często, ale proszę pana, mnie teraz oko boli i mam w dupie Panu nie średniowiecze, chce no. w ogóle być piratem? Ja przepraszam, ale no... Nie jestem Pan piratem. zabija proszę- ludzi, jak Ja, nie proszę pan pracuję- magazynuje plony, krwawe plony zabójstw ludzi. No proszę pana, ja nie widziałem morza od nie wiem, 20 Skorbutu lat. nie ma. Jakiego szkorbutu? Proszę pana, No nie ma, oko mnie boli. proszę nie machać rękami przede wszystkim. Nie jesteśmy na statku pirackim, to nie są zwyczaje, które pan zna od kamratów. Jakich kamratów, proszę Ja pana? piszę na razie, że jest pirat z bólem oka. No, Jezus Maria!